Selamat datang para pelanggan. Anda berada di utara selatan menuju Lebak Bulus. Lebak Bulus. To all customers, welcome on board. You are on North South Line, bound for Lebak Bulus. Lebak Bulus. Hati-hati melayang. Terima kasih. Next station, ASEAN. ASEAN. Doors on the right will open. Please check your belongings and step carefully. Thank you. Menuju Lebak Bulus, berangkat dari peron 1. The train bound for Lebak Bulus at platform 1 is departing.
untuk menghubungi petugas.
dengan jadwal tetap sebagai berikut. Yang pertama, Majelis Taklim Ahad Duha dilaksanakan pukul 7 sampai 8.30 bersama Bapak Sulam bin Yahya Tibas. Yang kedua, Majelis Taklim Ahad Pagi dilaksanakan pukul 10 sampai 11.30 bersama Bapak Sofyan Munawar. Majelis Taklim Senin Pagi dilaksanakan pukul 9 sampai 11.30 bersama Bapak Dr. Kiai Haji Zainuddin Sultan MA. Majelis Taklim Rabu Pagi dilaksanakan pukul 10 sampai pukul 11.30. Majelis Taklim Tafsir Jumat dilaksanakan pukul 8 sampai pukul 12. Sama-sama mengikuti sholat Jumat dengan khusyuk dan terdidik. Demikian beberapa informasi yang dapat kami sampaikan. Bila ada saran atau kritik tentang pelayanan kami, dengan senang hati kami dapat menerimanya. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nggak ada. Nggak ada. Pintu ditutup. Pelanggan yang terhormat, baca koran sambil makan mie rebus. Jacket.